Khorang Saro Lalit Mohan Kamini Khongsa Chiba Chukya Nukhungni Bororokno ri Kutung Bakha Tripura Welfare Society Abai Kesangma Jorawo Maganang ri Kutung Mani Tripura Welfare Society ni samuho mungno bolai lekha Lalit Mohan Kamini jotto lukuro ri Kutung Bakmani Pandao Majaka Tripura Welfare Society ni tangpang Jem Somatia Achuk Phangko bir bedek debor manu khoboi mothani kubun ojamarok Kerite Chukya Nukhungni Bororokno Chuba Chuklai Mani no Ongkha Kaitor eba Ishwarni kaisa kotor samung O kok bothomano buskango toni no srang salo berebari RD block ni bisingo khobjanai Lalit Mohan Kamini Khungsar Chiba Chukya Nukhungni Bororokno ri Kutung Bakha Tripura Welfare Society A salo Lalit Mohan JB School rung nokhlawa lua jijak ri Kutung Bakmani Pandao Majaka Tripura Welfare Society ni tangphang Jem Somatia Achuk Phangko bir bedek debor manu khoboi mothani kubun ojamarok Nor bodol lengai tini oro kombol bak Chungkai Tripura Welfare Society ni hoite phai kombol bak lai phemani kai chungkha 2003 ni established kai chung amhain kam khayo mane kombol bak go anti drugs awareness program khayo kai tabo recently chung sports good bakha amhaita kai tini oro Khorang busukno blanket distribution khajaka tini ka 80 families 80 jona gobang ma to Tripura hasteo norok NGO gobang ma tong ke Bororokno bo hai kok kesan mung rok tong nai kok kechar mung ka NGO no simi ya chin Bororokno bo je suk mane janja suk mane help ke janai encourage khainai amai Buskang rogo nong buba hai samung rok tong. Buskang wo chini te bo blanket distribution tong tam me bang hingkai ta to kasang ma zora hingkai blanket ke khub kaisa important essentials hingkai ta bo hingkai jeng buskang wo this coming month to jeng blanket distribution no khai granai hingkai te buskang wo to chini tongo onek tong chini drugs anti drugs awareness program ke choleng no tong amo ke whole year no jeng chalok tong tam hingkai jeng saiman ta bo drugs ni khub kaisa problem kotor Okay, sports goods sports last month Bakha. Je norok bahai ma tong khawo bahai Bororokno subai mamani bagi. Khawo ke to khub tong thong mung mano. Amti ke chuba man je besi rime phano je kisa misa je rime mane amon khusite ang bunyo ba encourage khayo mane NGO nang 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 personally phano nang ani ni gana gindi Bororokno help khaima khai chao amang request khayo Bororokno bo hai koi mung rok Bororokno ang koyo tabok jeng ngka jeng chini Bororokno hamja gyang khai jeng ko khai borok se ngai mai ha am hai ngai chini Bororokno hamja na khai jeng help khaya nango especially mane kuno bias khaya wei kuno jat pat kuno dorom torom naya wei jeng help khai ka ngai ta khai somoyo jeng jon waisa thansa chuba lai khang khai chini onekta problem onekta bezal solve ngai amon ang Bororokno koyo mane je janja chuktei help khai ribalai ta khung chini mung ani mung khai James Somatia ang Abhai kesangma jorawo maganang ri Kutung manai Tripura Welfare Society ni samuho mungno bolai lekha Lalit Mohan Kamini jotto lukuro Anin para pura tamu paran bumo Syukuran parang Kai tini oro kombol bak hamla sab bak sajaman Ablo saimi aja bangai bonong nuka norok kata nang bahai ma tong sa bahai kesang ma jora kombolok mana hasa hamdal so kata paimi ba paiman to maya to norok dorom mandi hese kamin bung kam kaka Kamini baca senabo isklumura Lalit Mohan. Lalit Mohan. Tini oro kombol bak humani nang kombol daman kha Mangkha. Saborok ke bak kombol sajaman Komol bang mangkai to tabo engko enchu bago ke nang mamang kha mangkha. nang bahai ma tongo bahai kesang ma jora rogo magana kombolok mana Ang beranya kahamkha. Beranya ang hamzaka. Kasang mas homoyo tabo bortamano ang iko ani kasang mana kater na bagay narno ang beranya hamzaka.
Buskang salo abai keno alka amsani kuri Chukya Tripura sarokno chuba chuklainani chaitobungna hanai hwnwi kokrakha Twipra Welfare Society ni ojamaro Jiranian Simi Probino Gokthum Chini Khorang